Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi jalan-jalan di pagi hari bersama Monke Moli ini ya. Monke Moli di sawah ya. Sama Monke Moli di sawah ngajak jalan-jalan ya, nemburi ya Moli ya. Dan sehat ya. Jadi Molinya itu biasanya tak ajak jalan-jalan sore ya. Sore hari tak ajak jalan-jalan, tapi kali ini di pagi hari ngajak jalan-jalan Moli ya. Jadi ngono lho. Moli karo olahraga pagi. Olahragane jalan-jalan di sawah lho. Delok Moline ya. Tuh Moli ngikutin terus lho. Ayo Mal. Si Moli ngikutin terus ini. Moli. Jadi Moli ngono kuwi lho. Delokke si Moli jalan-jalan di sawah ini ngono kuwi lho. Kayak pemandangannya indah ya. Moli. Ayo Mal, ikut Mal. Jadi ngono lho. Ki nggonku, daerah nggonku iki kene iki dadi tanduri bakul. Oke, sak mene-mene iki pembenihan bako kene iki. Karo kono kae. Kita jake ning gone kali ya, sungai ya. Sungai. Pemandangannya ya. Pemandangan di siang hari di tempat saya seperti ini. Moli, Moli. Kayak malah melayu rono ya. Moli. Tinggal lu Mal. Ayo kene adus Mal. Ngajak adus ning kene ya, ning semenan ning Sidelek. Kene nggonku jenenge Sidelek atau semenan. Ayo Mal, adus Mal. Mandi turun Mal. Loh Moli biar mandi di bawah ya. Si Moli ini biar mandi di bawah. Seperti biasanya mandiin Moli itu apa jenenge sore hari, tapi sekarang tak mandiin siang hari ya, pagi hari ya. Nyemplung biasanya gue cekur ya. Turun Mal, mandi Mal. Tuh mau mandi, Molinya mau turun. Adis Mal, mandi Moli. Tuh Molinya kayak cari apa belalang ya. Ini lho pumpung cuacane sejuk ya, langitnya biru. Sing sebelah barat, sebelah timur langitnya agak-agak apa kayak berawan ya. Lak jegur dhewe kok. Nyemplung Mal. Adus mandi. Moli. Hei. Moli. Adus. Nah, kono midun. Nyemplung ya. Nyemplung Mal. Durung gelem sak nyemplung iki. Dan biasanya nanti nyemplung sendiri, mandi sendiri dia. Kon jegur angel Mal, biasanya jegur dhewe kok. Jadi ini lho. Nemeni Moli main-main ke sawah ya. Cari apa Mal? Cari belalang. Mencari belalang di sawah bersama Moli, bersama Monke Moli. Jadi tak ajak jalan-jalan rene Mal. Ayo Mal. Malu Mal. Ada nemburi deh. Moli itu
ngikutin di belakang ini. Molinya ngikutin belakang, nanti akan saya videokan Moli pas waktu mandi di sawah ya. Nah, ya udarane cuacane ngene iki nggonku sahdu ya. Panas-panas. Panasnya siang hari ini sekitar pukul pagi po ya, 9 ini pagi po siang ya. Pokoknya jam semono kuwi lah, jam 9. Jadi karo tak sepil ke pemandangan alam di pedesaan ngono iki lho. Nah, pedesaan nggonku ngene iki lho. Nggonmu kepiye lho? Nah, nggonku seperti ini. Engko tak sepil ke apa? Nggon banyu, engko lak adus ning kono kuwi Moli mandi ning kono kuwi. Mandi kan ada air banyak lah ini. Banyak keong juga. Lak diadus ngono kuwi. Nah. Ini malah di sini malah. Nah, di sini. Dan mandi dia. Tuh.